Шупашкарти ветерансем килте юлмалли тапхӑрта та хастар. Вӗсем икӗ ҫӑлтӑр конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна аслӑ тата кӗҫӗн ӑрӑва туслаштаракан проект теме пулать. Тӗп хулари ветерансен канашне ертсе пыракан Нина Дмитриева та ахаль лармасть, кӗнеке хатӗрлет. Кун пирки сюжетра. Шупашкарти ветерансем икӗ ҫӑлтӑр конкурс темиҫе ҫул каяллах йӗркеленӗ. Ытти чухне ӑна сцена ҫинче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ирттернӗ. Кӑҫал изоляци йӗрки пулсан та йӑлана пӑрахӑҫлас темен. Конкурса пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тупӑшу интернетра ветерансен канашӗн социаллӑ ушкӑнӗнче иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсем Патшалӑх Думин депутачӗн Леонид Черкесовӑн парнисене тивӗҫеҫҫӗ. Конкурса ҫамрӑксене патриотла воспитани парас, пултарулӑха явӑҫтарас, историпе паллаштарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Унта вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсем, шкул ачисем е садика ҫӳрекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑ вулаҫҫӗ, ҫӗнтерӳпе саламлаҫҫӗ. Прадедушка, прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Конкурса хутшӑнакансен пултарулӑхне тӗрлӗ номинацире палӑртӗҫ, пурне те парне парса хавхалантарӗҫ. Ҫак конкурс интернета кӗрсе пӑхакан халӑха килӗшни питӗ курӑнать. Пин ытла ҫын кӗрсе пӑхаҫҫӗ ҫак видеосене, видеокӑларӑмсене. Ҫак конкурса пирӗн малалла та ҫакӑн пек мелпе ирттерес кӑмӑл пур. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те халӑха вӑл килӗшни паллӑ, килӗшет тесе ҫӗршер лайк лартаҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла Нина Дмитриева салтаксемпе вӗсен ачисем кӑларӑм пичетлесе кӑларнӑ. Кӑҫал каллех Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа иккӗмӗш кӗнеке хатӗрлеме тытӑннӑ. Ҫавна май вӑл чылай вӑрҫӑ ветеранӗпе, вӗсен тӑванӗсемпе ҫыхӑнса калаҫнӑ. Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн тимлерӗм. Кӗнекере 53 асаилӳ. Иккӗмӗш кӑларӑма 11 ҫӗнӗ асаилӳ хушрӑм. Асаилӳ авторӗсем вӑрҫӑ тискерлӗхне, асапне хӑйсен куҫӗпе курнӑ ӗнерхи салтаксем, Шупашкар ветеранӗсем. Ҫулсерен вӗсен шучӗ чаксах пырать. Кӗнеке хатӗрленӗ вӑхӑтрах темиҫе ҫын вилни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрчӗн-пӗрчӗн пухса ҫырни паян питӗ те хаклӑ. Кӗнекене ҫавӑн пекех Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗнче тӑракансен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан статьясемпе сӑнӳкерчӗксене кӗртнӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑна нумай тиражпа пичетлеме палӑртнӑ. Кӗнекене вӗренӳ учрежденисемпе библиотекӑсене валеҫӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.